dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Taerugi tayon, ti sarsarita tayo anang pauluan. Tinangisit, apya. Nadlaw ni Moy-Moy nga adda na idumduma apyak. Kadagiti kapaspasa nga itlog, titarakenda amanok. Nangisit daytoy, iso nga inawagan na iti Negrito. Naay-ayo ni Moy-Moy, kani Negrito, gapo ta na paragsit. Ngam nadlaw na akanayon amaud-udi. No kasta, akuyugan ni Opa, dagiti piyak na. Kas iti may sangal daw, kat. Konakmat, saan ka sumurot kada kami? Ay, turundak pa agbati ka dito. Di mo mabalinti sumurot kada kami kada nanang. Apay mo. Gaputan ang isit ka, Negrito. Sanda ka kabisat. Anya? Nik, anya mananday ta. Padasim tagi pulong tasipitan ka. Nanang, sumurot akbat nagbirok iti makan. Sige, sumurot ka. Nagkunayang agbati ka. Nik. Apay, nanang. Asikaswam, nagiti kakabsat mo. Siguradwam, sumurot kayo amin kanya. Wan, nanang. Nanang ko amanok. Apay akit kita anda tayo dagiti malabasan tayo apato. Itik kan pada tayo amanok. Akay, Nik. Daklas ka di, no kitaan da tayo. Kabayatan amagmag na tayo. Amokon. No apay akit kita anda tayo. Gapo kan ninigirito. Nagngisit. Apay ngamin anangisit. Saan akas kada kami apit mo? Adoyaw ti kolorme. Talaga kasta, Nik. Adda dagiti na idumduma a kolor tipyan. Kababayin. Mangibabayin day tanig girito. Saan kang agsao iti kasta, Nik? Anak kayo amin. Kadyak kayat nga da idumdumam kadagiti kakabsat mo. Nawat am. Wan, inak, amanok. Sige, intayo iti day abanda. Taado ti makan ijay. Ayabam dagiti kakabsat mo. Kakapsat ko. Umay kaya, mapantayo amin, ijay. Intayon. Oy, Negrito. Saan ka manan nga? Umuna. Apay, asaan? Nangisip ka nga ron. Isaan iti kalikod. Maudi ka. Ano? Talaga kayam nga ito ti makan diti nga ti kamaisan. Iso nga aguma kayo kadagiti kakabsat mo. Kaninyo dagiti naragrag ako kaliti mais. Nanang, anya di nangisip nga ang taytayam. Ha? Ni Agila. Sino dayta? Aglam man kayo. Ayabam dagiti kakabsat mo, Nik. Kakapsat ko apyak. Aglamang tayo. Aglam man kayo. Nanang, di Angela. At dahin tayam na daktal. Amanok. May samanan tinaykisay kada tayo. Talaga na pagkanday tang Agila. Nik. Ayan ni Negrito. Awan mat dito'y. Inak, amanok. Napananan ngay. Negrito, anak ko. Ayan mo. Apay nganda ka dita. Kasanungay, no nakita na ka ni Agila, kat sinipit na ka. Mas kanabantayan kayo, nanang. No, may Agila. Lumaban na. Tapno awan mahala na kada kayo. Nagturad ka matan. Basit ka pa'y, Negrito. Saan mo pa'y akabaulan, alabanan, dayjay nga Agila?
nga makita ka diyang agila, labanak paluto. Kunamlan makabail ka man. Naglastok ka. Agsana yak. Di mo ka diyan mo anaturudak. Oray nang isitak. Saan ka nga ginlalaing? Di mo isarsarak tibagim. Oray nang isitak. Tanaturudak. Negro ka lang talaga. Ay! Ulitan pa lang ay baga dito. Ipulong ka kaninanang. Talaga mat. Negro ka. Nagngisit ka. Saan da kakabsat? Anak da ka ti sa bali. Ipulong ka. Awan ti pagipulungam. Tanda na panan ni nanang. Ti paborito ka piyak. Apay ngagmay sa kamanan. Pinanawan da ka kadi dagiti kakabsat mo. Mabisin ka siguro nanya. Umay ka. Pakanan ka iti adu a mais. Moy. Tatang, dayto di ibagbagak kada kayo anay dumduma a piyak. Kitaan nyo. Isumot lagayam ako nam ay naidumduma. Tanang isit ti kulor na. Kan adayo adakdakkel, ngam dagiti kakabsat na apyak. Piyak ko daytoy, tatang. Piyak mo. Ngam masapol nga inayon mo pay laeng kadagiti kakabsat na. Tabasit pay. Kasapulan na ti inana. Nudakkel ton, mabalin munton nga isina. Kasta ka di, tatang. Sige, pakanem iti adu amais. Tapno daras adu makkel. Wan, tatang. Kalpasan amapakan mo, sumurot ka kanyak. Tapag tinulungan ta alinisan je tambak. Wan, tatang. Ay wan gayam, tatang. Negrito ti ipanagan ko dito'y apiyak. Adagaya menagan na. Sige, nukas tati kunam anak ko. Awagak na ita apiyak, iti negrito. Nasken alinisan ta daytoy tambak. Tapno nakasaganan to inton panagmumula. Wan, tatang. Amok akasapulan amalinisan ti tambak. Adaman jay agila. Saan ka di nga isuday tati mangibibos iti tarakan tayo a manok? Wan nga raw. Basta na dayta, anak ko. Saan apumanaw? Aging nga adda matiliw na amanok akanan na. Ni Negrito, tatang. Inakitaan. Ang mga numakita di agila. Sika, nagpasit apyak, timang kalaban ganyak. Wen, saan ka mabutangkan ka? Uri dakkel ka? Kasta, Kalabanan ka natarad ka matgayam. Sika nakangis-ngisit apyak. Damagak man. Apay anag ngisit ti kolor mo. Awan ka titimadla mo. Anya? Titaam ti kolor mo. Ganti kolor ko. Saan? Saan naman po rin nagpada ta iti kulor? Ang padatay ti kolor. Ay! Nangisit ti kolor ko. Tapno ibagakan ka. Awan na pulos ti asik. Kanak, oray pa'y padak ato matayam. Kasta kamat ka di. Saan? Saan nakakaskin ka? Diyak kaya't di maipadakan ka? Negrito. Shoo! Dakal nga agila. Di mo kanan ni Negrito. Adda tao, tumayabakon. Aging kay ti sumaro na panagkita ta. Nangisit apyak. Negrito, nagkapwam. Pinakanak ni Moy iti mais nanang. Kunaklakit din no dadaki sa napasamakan ka. Kasta unay ti danag ko. Nanang. Nakitam ka di Agila. Timayab manan itay. Agbirbirok iti kanan na. Nakitak nanang. Naglamang ka kadi adagos. No makitam jay Agila. Aglamang ka adagos. Saan nanang? Saan ko ang kabutang dayjay? Labanak.
Anya? Kinaputo na. Nakasangok itay ni Agila. Anya day nga ibagbagam. Makapadanag. Anya tinapasamak. Wala nang. Binutbutang na. Ngam sa anak butang. Nakasagana akmat na lumaban. Ay, saan mo nga lolitan day Negrito? Inton sumaro na masabat mo. Wano makitam ni Agila. Aglamangkan. Tandaan am daytoy. Awan pa'y tinakaiturad anang kalaban kani Agila. Inak kamanong. Apay ang nagbit. Adi makkal ni Negrito. Nagagat namin amangan tikabsat mo ani Negrito. Apay ngay anang isit lat tamat ti kolor na. Talaga ngamin akasta ti kolor na. Inauna ak nga miso. Ngam. Dakdakkel maten ngam siya. Kaya't na kano ngamin ti dumakkel. Anaturad akawitan. Kas na kadi. Naturad akawitan. Amang ilaban kada tayo kadagiti kabusor. Anya. Isumat ti kunana. Kitam. Agway wayasan arumrumwar. Makakamon nga agbirok iti taraon na. Ken, adapay iyawid na para kada kayo. Akakabsat na. Moy, anak ko. Di makalan ni Negrito atarakan mo. Wan tatang. Isu ti mangririing kada tayo iti bigat. Tanapigsan ti taraok na. Kasano? Kat kanayon mo matngamin apakanan iti adu amais. Kastagayam ti taraken tatang. No aywanam analaing. Darasmat adumakkel. Ay won, anak ko. No pakanam iti ado. Nadarasmat adumakkel. Dakkel ka, Negrito. Sika ti kadadakkelan akawitan. Wala nang. Sana may libak day ta. Kabutang dakan dagiti padam akawitan. Gapo iti kadakkel mo. Gayam ko amin idananang. May isa lang ti kalaban ko. Kasino? Siyempre. Ni Agila. Narigat akalabanan ni Agila. Idi pa'y laeng kat ison ti pagbutbut ngan tayo. Nanang. Kaya't kung ang kasango kami ka ni Agila. San amabalin na kanayon na tayo abot-bot ngan. Tatang. Binilang ko dagiti manok. Adu tinaksay. Anya? Panagkunak tatang. Tunggal agtayab dayjay nga Agila. Mangalala iti kanen na. Ay, talaga a problema. Dayjay ang Agila. Tatang, no saan tang agunay? Maibus amin dagiti taraken ta a manok. Saan ka ka na aromar? Kuna ni nanang. Tapay saan? Agtay-tayab manan. Jay Agila. Agbirbirok. Iti kanan na amanok. Nas ka na rumarak. Isagsagmak mo lang tibagi. Panawanan, tapno mapukaw na itang agila. Anya ti aramitem? Di ka rumwar. Negrito. Mabisin ak manan. Naskan amang tiliwak iti doa manok akada. Wan, doa ti tiliwak. Tabalon ko di may isa. Ha? Nagdakal na jay akawitan. Nakatakder iti tanga ti kamaysan. Tiliwan kan! Nakalisiyak, agila! Naglaing kamutan nga glisi. Talaga nga inururay ka? Inrantak ti tumakder dito itanggat kamaysan. Tap na makita na. Talaga kayat mo kasi katagbalin na pangaldawa ka. Ops! Yak, ipalubos na mapasamak dito. Agila! Kitaan ta, no makalisi ka pa'y itinatadam ako kok. Anyatip ako nam. Tanakalisiyak. Maminsan pa'y. Awan sirbi dagita kuko, magila. Kimapsok kan. Awan pa'y nakaibaga kanyak
iti kosta. Siyak mat agilap. Daytoy bay. Tatang, kita mo. Naglaban da ni Grito kan Agila. Nagkuripaspas ni Agila. Ay na, naglaing atalaga ni Negrito. Nagsiglatan ti manok ko, tatang. Na, ni matlagayam Negrito, timanggibos iti biyag ti Agila. Urayak la makalwa iti ragsak ko. Tanaparmat mo ni Agila, Negrito. Wala nang. Inaramid ko dayta para kada tayo. Awanan ti pagbutbut ngan tayo. Agbalinan anaragsak ti panagbiag tayo, Negrito. Negrito, sikat kan. Apay ko ma? Sikat ti pagsasaritaan da di tarwar. Ha? Naimatangan da amin tinaramid mo kan ni Agila. Ha? Ipapanakkel ka talaga kapsat ko, Negrito. Ay, imbagbagak ka nang isip ka. Nasingpat kan naturad kamat gayam. Impanakkel ni Upa tipiak na anangisit. Tauray iso tinaisupsupadi kadagiti piyak na tanatured ken maingal gayam daytoy. Kat sipod idin ni piyak anangisit ti salaknibda iti Agila nga aggandat kadakwada iti dakas. Bueno obing ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nodo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.